Peteĩ pyhareve aguejy ku guyramícha Aregua nde yvotytýpe amasãi che maitei. En la silenciosa ciudad de Aregua, corría el año 1950. La estación de tren era el centro comercial más grande de la época, donde subían y bajaban pasajeros de todas clases, ricos, pobres, paisanos, extranjeros y más. Al ser un sitio muy concurrido y primera mano para conseguir el mercado, las bellas mujeres instalaban sus puestos en los corredores del mismo. Así se veía a las chiperas, yuyeras, naranjeras, alfareras, lecheras, alojeras, así como muchas otras personas que ofrecían sus productos. Pero ya es de saber que un mercado es centro de todo y para toda clases de opiniones y juicios. Apurate, Nati, que si perdemos este tren, papá nos mata. Espera, que no puedo tan rápido. Si tengo mi taco 5 que me regaló la abuela Marce. Vamos, sí, apurate. Oñani hikuái pya'e pya'e pe estación del tren ogaguyguasu rehe. Viste, te dije, faltan 20 minutos para que arribe el tren. Exagerada. No, querida, mejor prevenir antes que lamentar. Péa ipy'amboapýmarõ ohasa pe ñemuhaty mbyte rupi, oipe'a ohóvo pytuhẽ ha hetaichagua jehechaukakuaa umi ñemuha ha hasaharakuéra apytépe. Dios corazones de melón. Ajépa iporãite ko'ã mitãkuña. Ehove jeýma hína nde mitã'i aragã, mba'épa eho che che mercadería kuéra Don Resquín negocio-pe. Añete, péicha ñahulpea va'e piko oimo'ãta nde che syha, che ja'o jeýma hína. Dale pya'e pya'e katu. Jáma, jáma. Siempre le saco hína ko'ã don Francisco Centurión rajykuérare. Oje'évo umía opa iñakãhatãnte ko'árupi. Anivéna ña Tani, ndoipóri ko reikuaa'ỹva, ajépa. Anive peñe'ẽmbarei, umi mitãkuña niko mitã porã, che aikuaa porã, aha jepi hogakuérape lunekue aguerahávo kesu amohepyme'ẽ hag̃ua. Ndéko Tani ñe'ẽpa rei. Clarita, che memby, egueraha ñande ko pakova amoite ña Francisca rógape pya'e pya'e che memby. Che jeýma mamá. No, pya'e Che pya'e. ndaikatumo'ãi, che ajapo che tarea hína Arena Mundo-pe. Tereho katuna ha eremi ña Francisca-pe topagami che pe mercadería ogueraha akue semana pasada rehe. No, Tereho. ndaikatumo'ãi ha'émango ndéve. Ña María, jajapóta piko la San Antonio novena? Jajapo, jajapo. Upéicha oñehendujoa umi ñe'ẽnguéra opaichaguáva okuave'ẽvo tembiapokue. Edmundo pya'eterei ohasa oñepysãnga ha omombopa otopáva henondépe. Eñatendevéna che ra'a, eñenamora vai hína. Nde, ña María, ñañembo'éta piko la San Antonio-pe? Oiméramo ñañembo'éta, che ambo'ývata ñandéve la ñembo'e. Japo katu la novena, ajuréta San Antonio-pe che chikarã, aretéma apyta che tavyete. Ha upévape Amelia ha Natividad ojapo peteĩ apo'i. Ay, ¿cuándo lo que va a llegar ese tren? Ya no aguanto este lugar. Ay, si por mí fuera ya me largaba. Algún ka'i ladrillo pegueraha hag̃ua Paraguaýpe? Ña Celia, ña Tani ha ña Koti omaña ha oikuaaseve umi okapegua oúvagui ko tavápe. Ahecha ko'ã voi hesekuéra iñakãhatã hag̃uánte ou aha ko'árupi. Ha ha'ekuéra ko ou oheka ichikorãnte ko'ápe. Ko'ã Asunción ojekrea princesa. Ha he'íko hikuái la princesaha. Ña Fulge ha ña María ipy'apy'a guive oikuaave'ẽ imba'erepykuéra. Amelia ha Natividad oho opu'ã vy'apópe ohendúvo pe tren turuñe'ẽ og̃uahẽvo.